Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ le le chehˇ a cawˬ sha chehˇ laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 k'awꞈ September pa 15 nyi, shinˉ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Peˬ paˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo ngaˇ ca caˇ ve, ngaˇ ca paˍ ngaˇ ca ma teˇ hpaˍ chehˇ ve hk'a ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le haw lawˉ k'oˍ ehˉ htaꞈ cuˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw lo ngaˇ ca ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi yawˇ hui ngaˇ ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ hk'aw ve hui sha hpawˇ teˇ hkeh laˬ ve chaw luˬ e leh iˉ kaˆ hk'aw tuˬ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn k'o ehˉ chi teˇ hpaˍ chi k'ai leh chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca ga ca htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ga ve htaiˍ hk'awꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ paˇ taˍ law ceˇ. Sha hteˇ lonˉ chi kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ leh, le, haˍ ve g'awˇ ve ngaˇ ca ve hk'aˆ chi teˇ hpaˍ awˬ pon, le, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, ngaˇ ca tuˬ ve, le, hui caˇ ehˉ a haw law k'oˍ uiˍ ve daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ te piˇ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ ca htaiˍ hk'awꞈ la htaˇ ciˇ laˬ ve suhˆ baˉ haw law k'oˍ chi ve htaꞈ k'o, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ, yawˇ dawˇ nawˇ tuˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ leh, yawˇ vuiˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw sha hteˇ chi yawˇ vuiˬ leh haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te haꞈ shaˉ ve chaw yawˇ ve haw law k'oˍ chi awˬ suhˆ te a ve pa taw maw la ve teˇ yanˇ, suhˆ baˉ teˇ hpaˍ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ iˉ kaˆ hk'aw tiˆ keu tiˆ keu a pa taw hpuiˇ a laˇ ve, hpuiˇ a laˇ k'o teˇ baˉ, hpuiˇ a laˇ k'o hpuiˇ a ve teˇ baˉ, hk'a shuˍ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ te leh k'o nehˉ keu leh hk'e te teh ve. Chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la ve k'o, haw law k'oˍ suhˆ baˉ chi teˇ hpaˍ chi awˬ piˍ teˇ hpaˍ chi teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hpuiˇ a laˇ k'o yuˬ baˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ keu a, hpuiˇ a laˇ k'o yuˬ baˬ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ keu awˬ leh meuˇ gaˬ leh, teˇ naꞈ htaˇ ve haw law k'oˍ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ baˉ hk'a peu-eˬ chi hpuiˇ leh hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ peuˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ keu a ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ haw law k'oˍ chi nyi a k'o oˇ htaˇ, sha hteˇ lonˉ chi ve htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ tawˆ ve haw law k'oˍ htaꞈ hk'a hui-e hk'a shuˍ-ehˍ, hk'a shuˍ-ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ teˇ hpaˍ k'o chi hpuiˇ leh teˇ maˬ luˬ k'o teˇ maˬ awˬ ta awˬ ta hk'e k'awꞈ teh ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ chi mehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o sha hteˇ lonˉ chi ve haw law k'oˍ chi teˇ hkeh htaꞈ chi hk'e te haꞈ shaˉ ve, haw law k'oˍ chi ve awˬ suhˉ laˇ awˬ piˍ laˇ k'oˆ k'oˆ a k'o, nyi a k'o awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ suhˆ baˉ awˬ suhˉ te keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve haw law k'oˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve teˇ g'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi laꞈ haˉ awˬ suhˉ sehˉ maˇ hpehꞈ la g'a le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ htaˇ k'o cuˇ dawˬ ve peuˬ k'o caˇ tuˬ awˬ nehˆ caˇ ve peuˬ k'o caˇ tuˬ heh ve caˇ leh yawˇ hk'aw uiˍ la daꞈ la shiˍ la leh mawˇ la k'o cawˇ maˇ cawˇ ve daꞈ maˇ daꞈ ve k'o chaw yawˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo fuiˍ leh pehˬ leh heh la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o chaw laꞈ haˉ kehˬ nawˇ nawˇ hpehꞈ la mehˇ leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ nyi ma taˍ pa ve awˬ yanˇ k'o kaꞈ yawˇ taˍ pa htaˇ k'o nyi ma teˇ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ lehˬ, tcuh yaˇ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ ve nyi ma htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ taˍ nehˬ k'ai ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ po chaw aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve. K'o G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma ve loˍ le k'o, nyi ma awˬ suhˉ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve yawˇ nyi ma maˇ pa ve ceh ceh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi pa k'ai maˇ g'a law. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Yoˇhanˬ liꞈ 3:6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ paw laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw co ha hpawˇ lo Awˬ ha hpu hpawˇ lo k'awꞈ paw la tuˬ loˍ ve. Awˬ ha hpu hk'aw lo paw la ve chaw lehˬ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haw lehˬ hk'awꞈ hpawˇ meuˇ laˬ leh hk'awꞈ hpawˇ meuˇ k'ai tuˬ ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw chi awˬ gaˬ la laˇ k'o, oˇ hpawˇ meuˇ gaˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve, chaw hpawˇ meuˇ k'ai gaˇ meuˇ k'ai tuˬ ve, yawˇ ve a loˍ maˇ heˆ-oˬ le. Awˬ ha hpu ve a loˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:6 te leh 7:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha kaꞈ te laˇ ve yoˬ, gu piˇ ve yoˬ, pa piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ Aˍbraˍhanˍ meh ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ pa k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chaw Aˍbraˍhanˍ tehꞈ k'awꞈ peh pa piˇ a ve, Aˍbraˍhanˍ tehꞈ pa piˇ a ve awˬ meh chi ve awˬ hk'aw leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ pa k'oˆ ve. Oˇ ve awˬ pa awˬ meh pa piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, awˬ gui meuˇ shoˍ leh awˬ meh pa piˇ a peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ, yaˇ paˍ Iˉcaˆ paw la leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ la ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 17 ngaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ teˇ naꞈ htaˇ lehˬ Saˍrehˇ k'oˆ ve le. Saˍrehˇ k'oˆ ve lehˬ, shu awˬ lawn ca beu ca hk'aiˉ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve. Saˍrehˇ chi ve htaꞈ Saˍraˍ le, Saˍraˍ tehꞈ k'awꞈ pa piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ Naˇhawˉ hkaˇ ma k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh, Iˉcaˆ htaꞈ paw la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 17 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˍ paˍ k'oˆ lo le Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ chaw heˍ paˍ heˍ ve, awˬ k'awehꞈ te ve, awˬ lehˉ k'awehꞈ te ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ-a. Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ beh daꞈ leh g'aˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve le. Yaˍkoˆ aꞈ kaꞈ chaw heˍ paˍ, heˍ paˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ beh daꞈ leh g'aˇ ve k'oˆ ve awˬ meh k'awꞈ pa piˇ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 32 ka naˉ 27, 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, Sawˉluꞈ k'oˆ ve chi, le, Sawˉluꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi Yuˇdaꞈ chaw awˬ meh hpehꞈ leh chi, le, lawˬ hkawˇ ve, uiˍ ve mvuh ve, caˆ muiˬ ve, hkui muiˬ ve, uiˍ ve mvuh ve, uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo ve Sawˉluꞈ gaˬ shu aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh ve k'oˆ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ, Heˍlaˍsaˆ ve awˬ meh Pawˇluꞈ tiˉ k'awꞈ yehˇ ve le. Sawˉluꞈ k'oˆ ve maˇ yehˇ leh, awˬ meh Pawˇluꞈ tiˉ k'awꞈ yehˇ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi, i jaˇ ve chi hiˉ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ meh pa piˇ ve, awˬ meh k'awꞈ pa ve k'oˆ ve chi, yawˇ hui ve nyi ma kaꞈ pa ve, nyi mawˬ kuiˬ pa ve, dawˇ hk'aˇ pa ve, kanˉ hk'aˇ kaꞈ pa ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pa leh, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ te leh Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ la htaˇ, Saˍrehˇ te leh Saˍraˇ hpehꞈ la htaˇ, Yaˍkoˆ te leh Iˉsaˍreˍlaˆ hpehꞈ la htaˇ, leh Sawˉluꞈ te leh Pawˇluꞈ hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui te g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ meh pa baꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ le. Awˬ meh pa baꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ la tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a peˬ g'a pa tuˬ ve teˇ maˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a peˬ g'a pa tuˬ ve ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ chi g'a pa ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ chehˇ le. Chi teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ dawˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ te gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi mawˬ ve nyi mawˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ mawˬ la ve, Oˇ, ngaˬ meh shu geh awˬ ceˬ te leh vaꞈ hawˉ caˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ law. Ngaˬ pa k'oˆ ve chaw paw sha jaˇ ve law. Yawˇ ngaˬ pa geh ngaˬ chehˇ htaˇ k'o chi hk'e le maˇ heˆ law. Ngaˬ pa yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ meh htaꞈ ma pa taw chi hk'e tuꞈ hkanˍ chehˇ ve le. Oˇ maˇ cawˇ law, ngaˬ pa geh k'oꞈ-e, awˬ yanˇ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh k'awꞈ la ve k'oˆ chaw, nyi mawˬ kuiˬ pa ve le. Yawˇ hk'aw yawˇ caˇ toˇ ve, yawˇ hk'aw yawˇ pyawˬ toˇ ve, yawˇ a loˍ te ve nyi mawˬ kuiˬ chi ve htaꞈ te leh, ngaˬ meh chi hk'e te tuˬ chaw maˇ heˆ law, G'uiˬsha ve yaˇ law tehꞈ nyi mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa geh k'awꞈ k'oꞈ-e ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ g'a tuˬ chi ngaˬ hui nyi mawˬ kuiˬ maˇ pa leh maˇ hpehꞈ. Nawˬ nyi mawˬ ve ceh tiˉ nawˬ nyi mawˬ leh nawˬ te jaw muiˬ ve ceh tiˉ nawˬ te chehˇ k'o, nawˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ leuˉ nawˬ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw shu aꞈ kehˉ nyi vuiˇ vuiˇ nyi mawˬ puiˉ tuˬ, shu aꞈ kehˉ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ leh, leuˉ leh uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ nawˬ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ laˇ ve yoˬ. Shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, aˉ ceˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ yuˬ veu laˇ leh aˉ hk'aw lo hu-a leh awˬ hk'aw leh, aˉ hk'aw ve a pehˍ teˇ hpaˍ g'aˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh uiˍ la ve pa taw, aˉ ceˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aˆ hk'e ceh tiˉ dawˇ leh miˬ chaˇ tiˉ gaˆ chehˇ k'aˆ caˇ chehˇ ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi htaˇ, aˉ ceˬ lonˉ teˇ hkeh g'aˆ yuˬ-a te yaꞈ la htaˇ yawˇ aꞈ mawˬ leh cheˇ te leh, co suhˆ k'aˉ hk'oˆ mui sheˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ meh aˉ ceˬ hpehꞈ kaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ geh k'aˆ le k'oˆ, ngaˬ awˬ g'aˆ maˇ heˆ le k'oˆ ve, ngaˬ aˉ ceˬ maˇ heˆ le, ngaˬ awˬ g'aˆ ngaˬ miˬ chaˇ tiˉ uiˍ la ve k'oˆ ve, maˇ heˆ chaw ngaˬ nyi nawˬ naˍ hk'awˇ a nyi le, mawꞈ k'aw a nyi k'awehꞈ ve laꞈ sheh a nyi, laꞈ shiˍ k'oˆ chi suh suh ve ngaˬ hui tawꞈ laꞈ k'oˆ nyi a nyi chi hui ve, mehˆ shiˍ a nyi htaˆ jaˇ ve nuˇ mvuhˇ hpi chehˇ kaꞈ mawˬ ve, ngaˬ hui aˉ ceˬ vaˬ nawˬ kaꞈ aˉ ceˬ vaˬ nawˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'a dehꞈ nyi a nyi k'oˆ ve, yawˇ awˬ to yawˇ nyi ve k'o, oˇ cuˇ ve aˉ ceˬ a nyi, awˉ yoˬ ngaˬ meh cuˇ ve a shuˍ daꞈ jaˇ law. G'aˆ a nyi k'o maˇ shuˍ daꞈ le, tawꞈ laꞈ k'oˆ kaꞈ le, laꞈ shiˍ k'oˆ kaꞈ mawꞈ k'aw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ hk'oˆ ngaˬ aˉ ceˬ hpehꞈ ve law k'o, nawˬ aˉ ceˬ hpehꞈ ve nawˬ ponˬ a nyi k'o, yawˇ k'awꞈ ponˬ a htaˇ ponˬ g'a leh, mvuhˇ hpe lo ponˬ tuˬ ve yoˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ g'aˆ geh maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve, aˉ ceˬ kaꞈ yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ yawˇ pa ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Aˉ ceˬ hk'e le mvuhˇ hpe lo ponˬ la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ venˇbaˆ yaˇ maˇ heˆ. Nawˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ taˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hk'e te nyi mawˬ. G'uiˬsha ve awˬ shinˉ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve oˇ hk'e te nyi mawˬ. Nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ ve ceh ceh, nawˬ lehˬ miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ yaˇ teˇ cawˬ k'o, nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo g'aˆ k'aˆ ve hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Aˉ ceˬ hk'e le mvuhˇ hpe lo ponˬ g'a tuˬ mehˆ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ hk'e le taˇ pyawˬ ceh te chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ pa geh k'awꞈ la tuˬ mehˆ. Chi pa taw nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ pa le, hpu shi ca ve kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma kaꞈ nawˬ te jaw meuˬ ve teˇ te k'o, nawˬ g'a jaw meuˬ ve ceh g'a tuˬ yoˬ. Nyi mawˬ kuiˬ pa piˇ-a, kanˉ hk'aˇ kaꞈ pa piˇ-a, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi uiˍ la tuˬ yoˬ. Peˬ pa tuˬ loˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nyi ma teˇ maˬ peˬ pa tuˬ ve awˬ hkuiˉ nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chaw ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a pa k'ai ve yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 11:1 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ te ve hk'e te ve, nawˬ hui htawˇ ngaˬ te ve hk'e le te-oˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve taˇ heꞈ hk'a peuˬ chi a shu a tiˉ chiˇ nyi taˍ leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ chiˇ nyi taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˉ chiˇ nyi taˍ ve pa taw, yawˇ te ve dawˇ ve hk'a peuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ nyi chi nyi hk'aˬ yaˇ chi yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ceh tiˉ yawˇ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ cheˆ g'a ve. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ngaˬ hui te chehˇ nyi chehˇ ve chi ngaˬ hui pa tuˬ loˍ ve. India Kaˇ laˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ ca te ve chaw hpu teˇ ca, chaw hpu teˇ ca kanˉ ca te ve, oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ leh kanˉ te ve, paw la htaˇ paw la ve yaˇ ehˉ chaw a ciˉ naˆ tawˆ tawˆ lehˬ te paw tawˆ la ve k'o, yawˇ huˉ nehˬ awˬ chaw hpu paw la ve awˬ yaˇ ehˉ awˬ naˆ k'oˆ-e, Oˇ, maˇ shawˉ meuˇ laˬ, awˬ miˇ ma chi chaw naˆ teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ haˉ chaw ca te ve lehˉ dawˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh awˬ suhˍ ca juˆ tehˆ ve le, DNA k'oˆ ve awˬ suhˍ ca juˆ tehˆ nyi ve, yawˇ huˉ nehˬ ve law ceˇ chi ve, hk'aˬ hk'e te ve le. K'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ yawˇ hui chaw India mvuhˇmiˬ lo bon kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, India mvuhˇmiˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ te taˍ ve Mahatma Gandhi k'oˆ ve chaw, chaw naˆ paˍ, yawˇ hui htaꞈ taˍ uiˍ jaˇ yawˆ yan jaˇ leh yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ chi pa taw leh, yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ Gandhi ve awˬ ha lonˉ teh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Zuhꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Gandhi ve awˬ ha teh ve law ceˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ teˇ nyi le le, Gandhi ve awˬ ha mawˬ ve k'o, Gandhi ve awˬ ha ceh tiˉ nyi chehˇ leh yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw Gandhi ve awˬ ha tiˉ dawˇ nyi a ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ geh chehˇ leh yaˇ k'awꞈ hu leh k'awꞈ paw la kaꞈ Gandhi hk'e le awˬ shaˍ ciˉ naˆ lehˬ paw la ve law k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi a, miˬguiˬ ve taˇ heꞈ mehˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le g'aꞈ te leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi pa piˇ a k'o, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw lo pa la ve k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ nyi mawˬ kuiˬ pa peuˬ k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ g'a pa tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ ve, yawˇ te ve hk'a shuˍ nawˬ g'a g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ nawˬ ve te ve kanˉ kanˉ hk'a pa piˇ a htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yuˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui htaꞈ gu peˍ, ngaˬ hui htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve yoˬ. Caˬ liˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve sho lehˬ, htawnˍ k'ehꞈ te tuˬ ve laˇ, loꞈ peˍ te tuˬ ve laˇ, tcuhˉ te tuˬ ve laˇ, aˉ htaw te tuˬ ve laˇ, lawꞈ k'awˉ te tuˬ ve laˇ, sho yawˇ awˬ hk'oˆ maˇ cawˬ le. Caˬ liˇ ve laꞈ sheh hk'oˆ tiˉ cawˬ ve, caˬ liˇ hk'aˬ hk'e gu laˇ k'o chi hk'e g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ te laˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve mawˇ htoꞈ Liꞈ hpu hpehꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 13 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve, te laˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te g'a hkanˍ yuˬ ve, g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Caˬ liˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve sho hk'e le hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve. Oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a leh te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve k'o, a shu g'a cuˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'a cuˇ tuˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ g'a yonˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve. Awˬ lawn peuˬ htaˇ ngaˬ haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hkeh tawˇ pa haˉ k'oˆ ve hk'a shuˍ, suhˆ baˆ hpeuˇ la k'o hpeuˇ ve teˇ baˆ yuˬ ba hk'a shuˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ te keu ve pa awˬ leh meuˇ suhˆ baˆ awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ g'a kaꞈ, suhˆ baˆ awˬ suhˉ suhˉ teˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, ponˬ laˬ htaˇ ve haw loꞈ k'oꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui awˬ nyi ma pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa ve chaw tiˉ k'o chi ve ceh yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ teh ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui ve awˬ to hoꞈ awˬ ha chi ve tiˉ k'o pa maˇ g'a. Chi hk'e ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ g'a tuˬ, chi hk'e hpehꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ peˬ pa tuˬ loˍ ve mehˍ. Peˬ pa tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi mawˬ kuiˬ g'a pa tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ biˇ la tuˬ te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te peˬ pa k'o, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi lehˬ, bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ nawˬ ve bon yehˬ lo teˇ pawˆ pawˆ teˇ pawˆ k'ai leh bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, hpu tanˇ taˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo, bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ laꞈ gehˬ hkui gehˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo htawˇ G'uiˬsha chehˇ piˇ leh awˬ ha hpu uˉ peunˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ cawˇ ve, ngaˬ hui shiˍ ceuˬ kuiˬ shiˍ cawˇ ve, ngaˬ hui kanˇ kuiˬ kanˇ cawˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hk'a leh k'oˆ laˇ yaw laˇ maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehˬ cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, awˬ to nyi ma co hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ chehˇ haˍ jawˬ haˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haˍ cawˬ shaˍ la tuˬ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ ha hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ puiˉ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon hk'a caweh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh teˇ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˬ. Bon yehˬ k'ai bawˬ ve G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na tuˬ ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ veh k'ai jaw k'ai g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ gu te laˇ ve hk'e teˇ nyi kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw biˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a iˍ g'a nuˇ kuiˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ shuˍ la htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ geh ceh leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. teˇ chiˉ kaꞈ ca te maˇ g'a. Jawˇmawˇ geh lo cawˇ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui hk'oˆ na laˇ sheˍ.